Muchakano emirongo itatu na ibiri. Eliyo Yakobo akagenderera n'orugendo rwaye bakaumirana n'abamarayika ba Nyasaye. Nekero Yakobo abaroja kabura oyu n'omugando Nyasaye asigo akaruka asalia Mahanaimu. Yakobo agatuma abatumwa batangane kogenda ase Esau mwabo baike ensema ya Seiri ase ense ya Edom. Akabachika batebye Esau omonene oyo iga enaro Yakobo omusumbo agokwana nabere nkomenya ase ense y'obogeni ense ya Labani goikarero iga nanyorire chiombe n'ekitigere n'eking'ondi n'abasumba abamuri n'abaiseke nabono omonene one nigo natumire abantu nkomanyia amang'ana ayo inyora obwanche rwase obosi bwabo. Abatumu baria ekero bairanete ase Yakobo bakamatebia ntwaika omumuro omino Esau erengo ochare gokorotota ore n'abantu 400. Eri Yakobo akaondoka mono na koumata agatana n'abantu baria barenga amanere n'eking'ondi n'ekiombe n'ekingamia bikabe byombe bibere. Akarengera ng'a Esau karache aumokere ekiombe kieritang'ani na kugesiria kerikende na getoreke. Eri Yakobo agasaba akabora ai Nyasaye usokoro yane Ibrahim Nyasaye Isaka tata ayo monene wantebe tinga oirane gochia seino ne yamate yao na inche ningo korera amaya inche tingwene litunonya ng'ake obuya n'ogwegenwa bonsi wankorerete inche omusombo nakie ngaki na mbogete oroche rwa Yorodani nigo nabwate enyimbo yoka koboko kwane nabono nabeire ebyombe bibere oranche ontori bono korwa soko boko kuyo minte Esau ekiera na irokire ng'a nabaise kong'ita aite n'abakungu n'abana kurindaye wantebetie ningokorera amaya ninkororeri rwa orobe uno makenyo nyanja otanyare kobareka ekiera n'omonge. Eri Yakobo akarara aroro ase obotuko obwo agachora korwa ase etugo eri abwate ekio aranyare koa Esau omwabo ebiewa agachora chimbori chiaberia 200 n'ekigore 200 n'eking'ondi chiaberia 200 n'ekimingi chi 200 n'ekingamia chiare gokamwa 30 amo n'ekimori chiabo n'ekiombe chiaberi 40 n'ekintang'ana 10 n'ekitigere chiaberi 20 n'ekitigere chinsacha 10. Akabeka ching'itie chiase amaboko abasumba baye kera licho akalibeka ao agatebia abasumba baye etamutang'ane na egati ya kera licho motigeri baka agachiko musomboria welitang'ani akamutebia Esau omino ekerara umirane naye nagokoboria noyo ng'ore ng'ayogochia etugeye otang'anetie neyang'o elio mwirane liomotebie neyo omusumbo Yakobo nekewa akorentera ayo monene one Esau ero omonyene gotobwati are korwa nyuma agachika noyo naende oyo kabere noyo gatatu n'abande bonsi abari gotunya n'amaicho akabatebia motebia Esau mang'ana yayo ekero mokumirana nere naende momotebia omusumbo Yakobo ngotobwati are korunyuma era nigo arengerere ting'a
nimwororobye n'ebyegwa ebi namutanganeirie nyuma yaye nindore obosi bwaye ahandi nanyanchire nabo igo ebyegwa biria bigatanganiwa obosi bwaye ero omonyene akarara obotuko obwo asaria atenenetie ema yaye. So obotuko obwo Yakobo akaimoka akaira abakungu baye babere n'abasumba baye babere abakungu n'abana baye 11 akambuka oroje rwa Yaboki akabaimokia akabambukia oroje akambukia na byonsi ebyarenge nabyo. Yakobo agatigara era bweka eliyo omuntu oyo magacha bagakinana nere igoikabuga kiamuka nero omuntu oria ekeraroranga tari kobwa Yakobo akamukunene engoye bachwa akamotengeria kobagenderete gukinana eliyo akamotebia ntige ng'ende ekiara bwakire korende Yakobo akamotebia tingoko ali bagogende otaranseseni akamuboria inakio korokwa akamuiraria Yakobo eli akamotebia bono to korokwa naende Yakobo igoraro kwe Israeli ekiagera mwakinere na Nyasaye n'abantu naye wabuire. Yakobo akamuboria koranjo ntebia rieta riao orinda akamatebia nase kio kombori rieta riane agwo akamusesenia. Yakobo akarora asalia Yakobo akaruka asalia Penieli lakini igatebete naroranire na Nyasaye obosia sobosio n'obogima bwane bwatoriwe ilioba ikaorokera Yakobo kagweta Penieli akabogos ogosegora ekiara atengeretiwe enengo yebachwa asayo Abaisraeli tibali koria omokibwe nengo yebachwa oikarero iga ekiaero omuntu oria namotengereti Yakobo omokibwe nengo yebachwa yaye.